Tunia hi GMFDI a doi kimang khu ichan geiya hat ham, ichan geiya hat mo ham ti hi, keiman hin seidoh jongleng, kathusei a kona nangho nakimatdoh thei diu ahi. Na, Chinkholam in doi aman khu ichan geiya hat ham, ichan geiya hat mo ham ti chu ihetdoh theina diuva chu doi le thilha thu, doi le doi, kau, thilha thu themkhat het ngai ahi. Abon hin hijongle api, alhangpi khat het ngai jin. Chuteng le hiche doi le thilha kau ho chu hoiya kong kon ham ti jong chu het masat kit ngai ahi. Direct a, changkei a, mo thu kisei henlang hile, ti chu GMFDI a thil man ho thu kisei henlang hile, ahet theilou tamtah i um diu jeh a chu abul a hung kipat u na. Abul a hung kipat diu kati uva chu hung sao pon tin, chuteng jongle kin mipi het dinga poimo kasah sah ho chu kahin sei ding hin tin, ahinla khat tabang, kei banga tiu te. Na, ahi dan dan chu hung kihetsah tari leng. Kei banga he a, ahivanga kin kaseidoh lou aum kha jongle ikingaithem u te ti chu kahung taona masa hin tin. Chubangin chun, amasapen a chu thilha, doi, Satan kiti ho hi hoiya hung kon ham ti chu Bible dungjuiya na ve leu hen. Bible chang hin tahdoh kating, nahon Bible chu naphong uvin lang na, hin sim pong katin, athusei chu kahin sei ding ahi. Isaiah bung 14 chang 12 a pat chun simsuh leu chun. Chuteng le chun, Lucifer, na, ipi jeh a chu kahin sei lou ham ti ahile mi tamtah hin, i hoilai Bible chang a chu, Satan, Lucifer hi leiset a hung kisonlha ham ti hi mi tamtah in aha sei a chu, Bible chang themkhat kahin pe ahin. Isaiah bung 14 chang 12 a pat chun simsuh suh leu chun. Lucifer hi chu, vana pat a hung kum le Pathen hina adei na chungchang thu namu diu ahi. Achu kasei ji chu, adeh a GMFDI a Pathen khu Pathen tahtah ahi ti ho jousen ana kisim uvin lang na. Amaho hi Pathen thu jong, Bible thu jong asim mo ding san u ahi chu. Bible sim mo henlang le neokhat het thei dom diu, isei a la tah khe song chunga twi kisung a tiu ham tabanga khu um intin. Achu Isaiah bung 14 chang 12 lang chu ana simsuh suh leu chun Lucifer hi vana pat a hung kisonlha ahi ti hi imu diu ahi. Ahile, hichu aphat chan hi akisei poi. Akisei lou vanga chu, Genesis a Eden hon chu sim leu chun, Genesis bung 1 chang 1 lang chu ana sim leu chun, laiya chun, ihet soh kei u chu, Satan chu gul a hung a, Eden hon a, na, Eve ahung lhep thei ta ahile, Genesis bung 1 chang 1 masang lang khu hinalai dinga chu ginmo ahi. Ti chu, ikikoi diu ahi lungthim uva. Ama bou chu, hiche Satan hi vana kona Pathen in ahin sotlha ahi, ti chu leiset a ahin sotlha a. Ipi jeh a ahin sotlha ham iti a ahile, aman Pathen hina adei chu. Miho in tiu te. Vantil dang dang ho in. Miho in Pathen ati ding pa khu adei jeh a chu Pathen laltouna achu jeh a hung kisonlha ahin. Hijeh a chu tuni chan gei a ama hi Pathen iti diu hi adei dei jing nalai ahi e. Chuteng le hiche jeh a chu Pathen kahi tia khu, hung kisei sei jing ahi ama hi. Chuteng le tunia, thu hi kapat, ipat diu hita, a chu ilungthim uva ichin jing jing ding u khat chu kana sei jing banga chu Satan kiti hin mihem ho lungthim hi asuhkeh nom lou chu ong. Lai chu nasuhmil lou diu ahi. Ama hi, na Pathen u kahi ti ding hi ama alungtup le alungdei pen chu hi. Hiche Pathen hina pa chu adei jeh a hung kisonlha ahi jeh a chu. Ahung kisotlha a chu anungjui ho jouse jong chu ama tabanga phalou ngan chang ahi jeh uva chu na. Pathen kahi ti, ahilou le, mihon Pathen tia akou ding pa khu adei jing jeng ahi ti hi suhmil lou diu. Hiche chungchon a chu miho in alungthim uva itahsan pau hi asukeh lou hel a ti chu. Na Pathen u kahi, eihon itahsan u chu Jesu Christa, chuteng le Pathen, hiche itahsan pau chu sukeh lou hel a puimang ding agot ti hi Satan lungtup ahi ti isuhmil lou diu ahi. Vana Bible chang khat hin pe kit tadi leng, hiche hi extra Bible chang ahi ong. Luke bung 10 chang 40 lang chu sim leu chun, mi 70 ho hi Jesu Christa in ana sol hi chu. Bol theina, ti chu ana damlou ho, ahilou thilha vop ho nodoh theina ana pe a. Na, asol a le, ahung kile lang uva hi amaho hin Jesu Christa koma kipah tah a asei u chu, nangma min kapat uva ahile, gaophalou ho chu kathuvin anunge, tia asei u chu. Hijeh chun Jesu Christan ipi ti adonbut am tia ahile, vana kona kolphe banga Satan ahung kumlhah kamui, ati chu. Jesu Christan apeh ngel ngel mi 70 ho jong chun ahung kile lang uva chu, Pakai Jesu koma ma, hiti chun kabol uva le, hiti chun gaophalou ho kathuvin anunge ati jing uva Jesu Christa chun, vana kona kolphe banga Satan ahung kumlhah kamui ti chu. Jesu ipi ham tile, amaho tahsa a Pathen dong talouva, Pathen khohsah talouva, amaho tahsa a, iti sei ding ham, kiletsahna, ahilou le kiboltheisahna, kipana jat chom ti chu, amaho tahsa a kona kipana jat chom hung pot pa chu asei jong. Tunia jong, Pathen thusei minthang hihen lang, thilbol theina hihen lang, ipi hijongle ama a kingai, ahilou le ama a kingam mi ho chu, Jesu Christan asei chu, vana kona kolphe banga Satan ahung kumlhah kamui ti chu, eiho chunga jong um thei ahi ong. GMFDI le le hilouva, eiho chunga jong um thei ahi ti chu. Khat kasei doh be nom kit chu. Bible dungjui tah a thu in sei teng le, GMFDI tahsan ho hihen lang, atahsan lou ho jongle, nalhuh u aman thei lou tamtah comment a kona kamu chu na, aman thei tamtah um e, kipa um tah e chu, aman thei lou tamtah um e. Chulang chu ha sei jao chun kei topic ahipon, aban che ve leu hen. Sei ba chu Satan, Lucifer chu ama le anungjui ho, ama phalou, ami phalou sese, ti chu mi phalou kati, mi hilouvin, lhagao hilou, lhagao hilou, vantil phalou ho sese, ama hin nungjui sese chu tuni chan geiya aphat lou jeh uva chu. Na, Pathen ahinau deina support ho sese toh chu hung kumsuh ahin. Tua hi, ahung kumlhah phat uva chu leiset a imaho hi Satan, ahilou le thilha, ahilou le doi iti ho, na, ahilou le kau iti ho hi. Amaho chu hiu ahi. Amaho hina chu themkhat hin suchen kate. Kathem e kati ahipon, het khamkham hin suchen kate. Ong. Avel hin sei kit leng, Satan kiti hin, mihem tahsanna hi ama in sukeh louvin ajang nom e ti chu sumil lou diu ahi. Masang lai pu le pa te ho khanga chu doi le thilha kinahsah diu chu, amahon doi le thilha kinahsah diu chu. Doi abol uva thil atem dan chu, thi gavet ti gasei dinga chu mi bang khat chu athil hon ahin tha chu. Na, toset tu ati uva thil hon ahin tha u khu. Athi tenga hile, ipi ham thal, meithal ho bou in khun chang uvin tin. Chuteng le achanu chu, amaho ginchat bangin chun hung intin. Chuteng le chun meithal a akap uva le thi ve te, chi thilha chu. Athi tenga le ipi ti um am tia ahile, thangkip ham, ahilou le khongbai ham, ahilou le ipi ham ganhing khat in hung kilep ve to. Na, thilha kiti chu thangkip le khongbai le ganhing chu hilou ahi chu. Thilha kiti, amaho a chu hin chu a kasei, mihem tahsan sukeh nom poi ti banga chu. Mihem pa chu alungnatna pa chu alungsuhdamna dinga chu, hiche ganhing a chu hung kilep hi ana. Thilha chu athi thei hilou pi chu ong. Lai chu het kit nom ngai. Ale, hin chu asei ba thilha le thilha kina ti. Koubru te le, nama. Thangjing te le Koubru te kina ti, ahilou le Thangjing te le Thingbung te kina ti ho khu um ji ve ta kina thei chu langkhat langa ji nam ti le. Hin chu asei ba chu aphalou ngan chang hung kumlha hiu ja. Power nei na, bolthei nei ngan chang hung kumlha hi jeh uva chu kina thei u ahi. Chungnung kichuna chu kina thei u ahi, ajeh chu aphalou ngan chang hung kumlha kina thei u ahi. Chulai vang chu kin jong, akina thei ve tin kakoi e. Aban le, hetthem diu khat chu, kau kiti hin. Na, kau pupa khun. Apu khu thilha hi chu, kau, amin a eihon het uva kau hiuva thilha hin tin. Hiche thilha pa khun. Hoilai muna, chi, ei pupa, chi chu, kei bang chu kau pu kahi ahile. Na. Hiche thilha kapu pa chun, hoilai muna hin, hiche Thangminlen kiti pa hi kajumso in, hoilai muna kamolpho sah in, hoilai muna chun mi kasuhgenthei sah dem ti chu ama lhoh a chu tile, ama, hiche thilha pa kapu pa, na, kakau pu pa chu. Hichun agel gel jing ahi. Hijeh a chu kasei ji chu kau pu ho khu anom pouve, agenthei ve, ahahsa ve, ahinla apu pau lungdei a ache ji phat le khun genthei athoh jiu. Amolpho sah nom ahi chu. Asuhlah nom chu mi jouse lah a, aphatmona mihem phatmona chu, chu thilha chun, Satan chun suhlah ding ti hi ama lungtup pen ahi ti chu isuhmil lou diu ahi. Nohphah se sun chomcha kahin sei in, aban in tun, doi na. GMFDI doi kichoi khu ichan geiya hat ham, ichan geiya hat mo ham ti chu nahet diu ta chu tua hin sei leng. Doi choi kiti hi, doi hin choi kiti hi, jechang ahi chu. Example, vetsahna sei dinga chu, sa kitha teng le hilai hi neh thei, hilai hi neh thei lou, ti jechan na nei ve tau. Teng le, Hilai mun a hi kache thei ding, hilai mun a hi kache thei lou ding ti chu example vetsahna chu gammang lah i um uvin. Gammang lah a che teng le khao noiya lut lou ding, ahilou le mi in a che teng le tinggui noiya lut lou ding ti ho tobang hi, hiche doi choi hin aje chan u hi chu, je cheng anei u hi chu. Chuteng le hiche doi achoi jeh uva chu sei lou ding, akam a kona seidoh lou ding kamchang jong anei uvin tin, chuteng le bol lou ding, kam bol lou ding jong anei kit u chu. Na, hia chu, hiche ho chu ahin bol chai teng ule, abol soh kei uva ahile adoi u hat ahi. Ong, isei banga chu, hiche doi hi koi tobang hon doi achoi a le hat nam iti ahile, mi lungching ti chu. Mi alhoh kichem, alhoh, thil heimil hat, thil heimil bol behseh louna, thil ching hat ho. Chu ho khu, hiche ho khun doi achoi a le adoi khu hat ahi e. Hijeh chu, asei ding doi iti teng ahile, isei banga chu, henge amahon doi um kikhei u jongle, doi alha diu teng, abol diu teng le hon thuchang akam a asei pau hi, lekhabu tobang hi chu. Asei u khu, sentence asei pau khu, chang khat adalhah u kha um ahile, adoi chu hat mo hi chu. A full a chu asei lhingset uva, jo jechan iti pa toh chun abol lhingset uva ahile adoi chu hat hi chu. Chea chu jecheng lou, GMFDI a doi choi ho khu, jecheng lou hi chu. Hichea chu tun khat hin sei nge, koi tobang. Hichea GMFDI a mi amat uva, ahivanga athilha hilou, ami tahtah akimat kha u. Na, he na um uva le nin seipeh uvo. Um di chu, ipi jeh ham itile tua kasei jechan kiti chu GMFDI a doi choi nu khun jechan abol lou hi chu. Amot amenga khonga thu sei lou lou ding, sei ding ding jong helou, chuteng le bol ding bol lou ding helou. A natong hin tin, adoi khu hat lou di chu. Amaho sanga, amaho chu Pathen min, Jesu Christa min aga pat jeh a namo tahsan u amaho sanga chu khat. Ahile bai pi ti di ba, Joram. Hello, sorry. Koktasah langa khun mi khat um e. Ama khu hat jo nalai di bou chu. A bou chu man, doi a, thangphung sena doi tobanga chu asei jing jeh a chu min nabel lou thu hi ja. Na, doi kiti chu ajecheng ho, sei ding he ho, bol ding he ho, toh ding he ho. Ama, eiho jong eiho chu Christian hi jeh uva chu houin kei ding inei uva, maicham peh ding, hopsam peh ding inei uva. Na, hiche ho chu ibol, ha, ibol soh kei le, ti sei dia, ilhagao hinkho jong kipah, na, Pathen jong kipah tobanga chu amaho doi choi ho jong chun, bol dinga min adoi a thupeh ho jouse chu abol uva ahile, adoi jong kipah intin, athusei jong chu hat intin, adoi jong chu hat ahi, ti chu ihet ngau ngai e. Tua chu inja kasei banga chu, GMFDI a doi hi. Amahon kiletsahpi hon nang hat tah in kisei u jongle, adoi u hi hat lou ahi. Sei banga chu, doi them tahtah ho chun, kau hi amat phat tenga jongle, amat dan, na, sei ding, sei lou ding, bol ding, bol lou ding, anei kit nalai u chu. Hiche pa chu, phatah tah, phatah tah ahin bol teng uva ahile, hiche pa sunga hin kau aum nalai je, ti hi ahet u chu. Ding le, hiche pa sunga kau chu apot tah e, ti jong chu, doi a kona ahet thei, eiho mimal, masa kasei jeh in kaman thei kati chu na. Kei kamat thei vang chu, kahet chat lou hi chu, ahin doi them ho, adoi hat hon ahet hi chu. Doi hat lou ho chun, na, doi hiche pa sunga hin kau aum nalai je, hiche pa sunga hin thilha aum nalai e, ti hi, ajechan dungjuiya chu ahet thei a. Ahinla, ajechan kitup lou mat khun khun ho chun ahet thei lou chu. Hiche a chu koi tobang, asunga kau um talou, asunga thilha um talou man khan um ho le hin sei in kati lona chu na. Um, abol di hi chu. Ipi jeh ham itile kin gal a kavetna jong kahet chu. Ajechang pon, sei ding sei lou ding ahe pon, bol ding bol lou ding ahe poi, ti chu. Teng le achaina kei jin. Sapum kithat. Sapum apum ti chu, acha ham, uicha ham, vohcha ham, bong ham, apum a kithat aum teng le khun, asa chu nahol mo, atui lai nahol mo. GMFDI kulpi sunga khu aum kha ahile chu, doi thoina a kimang hi chu ong. Doi thoina a. Cha chu, sa chu, apum a kithat hi ja, nahol mo lai u, asung ham, athin ham, ahilou le, athin kham, alu ham, akeng ham, piang ham, nahol mo um ahile, doi thoina a kimang hi chu ong. Hichu abol lou a ahile, aphat cha abol lou ahile, adoi chu hat mo kit di chu. Cha hat mo tom teng le chun, hichu asei banga mi sunga kau um ha, thilha um ha, ti jong chu ahet thei lou di hi. Cha chu, isei banga chu, GMFDI a doi um chu ichan gei a hat ham ti vang kasei thei poi, ichan gei a hat mo ham, itobang doi ham ti jong kasei thei poi, amavang abol ding lom abol louva, na, Pathen thu toh amehel a, adoi hatna dinga, chin dinga lom, bol dinga lom, sei dinga lom, toh dinga lom ho atoh louva, ama in mi tamtah joh ama koma ahung ding joh, ahakhohsah joh jeh a chu adoi chu hat mo ahi. Hichan chu kaseipeh thei nahiuve. Achaina keijin thilha thu chu themkhat thah sei leng. YouTube lah dunga khu ghost hunter um u chu na. Chu chu chi teng le, o, kijahsah ve tau. Amel kimusah lou loi, amel themkhat kimusah loi jong um thou chu. Ahinlah, thilha te bol theina chu ichan ham hin sei nge na. Amaho hi, naloipa tobang ngel ngel a hunga nakoma hung tou a, nakihoulimpi thei u hi bou chu ong, thilha te bol theina chu. Hiti ti talou, nahet khah lou beh mi khat mel a hunga nakoma hung tou a, nahung kihoulimpi thei hi. Hia chu, ahivanga chu, thilha ahivanga chu nakoma hung tou a nakihoulimpi uva, kichatna nei hi ve chu. Kichatna neilou a nakihoulimpi a, chuteng le potdoh a, ipi ipi ham hung sei a nadalhah thei hi chu. Hiche chung hitalou a jong chu, tua kaumna mun a bang hi. Amel mong mong jong kimu lou. Ahivanga chu ipi ham kachung lah dunga thebo ho bou kha alo ginga jong abol thei kit hi chu. Hiche a chu, hiche ghost hunter ho khun. Lai mun a hin thilha aum nom e, ti hi. Hilai mun mun chu adalou chu. Dih a dih chu, ala amaho kademna hilouvin, amaho thu kaseina hilouvin. Miho, ti chu. Miho in, khatvei amuna mun chu, alung uva atahsan chu, hilai mun a hin thilha aum e, ti chu, miho akisei son, kisei, kiso son, akisei son uva ahile. Hilai mun a thilha aum e ti chu, Satan hon ahet jeh a chu, hilai mun ngen changa chu, golgin, golgin ti chu, thebo alo gin, ahilou le, kagin, ahilou le, nuigin ti ho chu, ahilou le, mi mu jep jep ti ho chu, hilai mun ngen changa chu abol e chu. Na. Adih tah a chu, thilha chu. Tu kaumna mun, kavel a jong hi um thei hi chu. Na umna mun, na insunga jong um thei hi chu. Na kholai a jong um thei, hung nop le hung lut thei, anop le pot thei, anop le hung thei, anop le pot thei chu. Tua, mihon asei a, agimnei lai lai le le a um hilou pi chu. Anop nop nauva um thei ve. Achu, ghost hunter ho khun. Min aseipeh peh nauva, chu lai hun thilha aum e, lai hun thilha aum e ti chu. Lai mun le le ho a khu thilha um hilou chu. Tu kaumna a jong hi um ahi chu, um thei. Ale, insunga jong um thei. Hoilai mun jouse a um thei hi chu. Hiche amun tina um thei hi a chu. Ama chu amun tina um thei hi vang chu mi aphalou pa. Satan, Diabol, mi suhmolpho ding, mi suhnat ding, mi suhminset ding deipa ahi jeh a chu. Hichea kona kivenna dinga ahoipen chu. Pathen ibel a ahile, na, ama umna sa, ama umna, hiche thilha umna jouse, Satan umna jouse a chu, Pathen in chun. Ihet jeh a chu, Pathen ihet jeh a chu, tiu te, Pathen in vel, in bel u jong ti jang kate, ong. Pathen hunga in bel u, in ven u, ti jong ti jang kate. Jong chu hi chu. Ahin, tin ta ahat dan kasei doh nom chu. Thilha chu banga tama ahatna, i jit vei a tam vanga chu. Eiman Pathen ihetna, Pathen deilama ichonna ahile, ikoma thilha te chun itoh kha na, itong kha ngam poi, itong kha thei poi ti chu. Ahat pen hi chu. Pathen ahung kum la eima, ihung dop sanga chu, eima ichon phatna Pathen ihetna Pathen deilama i um dungjuiya thilha ten itham ngam lou chu hat jo kihi ahi. Ti chu kasei doh nom e. Pathen thu hi, na, kisei chai thei lou, kisei, ti sei ding ham, kisei chai thei lou hi. Tua doi le kau thilha thu sei mei mei jong chu, achom lam lama, na, ken poimo kasah deu deu ho chu kahin sei thu hi ja, kisei chai thei lou hi, ja chu kasei doh lou, kasei lhing lou um ahile, kihethem u din kiseipeh tin, na, kahetna kasei doh lou jong tamtah umin, le, chom lam lama kahin mat chom chom a, GMFDI a um doi khu ichan gei ham ti chu themkhat chakhat na chu iga sei doh ahin, hethei ho dingin kipa um tah ahin, hethei lou ho dingin chun lhaset um tah ahi jongle. Tunia sei doh nom u hichan hi hin tin. Ala thei ho dingin Pathen in phatthei boh hin hen. Na, ala thei lou ho jong ala theina ding Pathen in phatthei hin boh ta hen. Tunia ding hichan hin chai tang kakipah e.